Дорооболоруҥ, эһиги биир күн диэн ааттаах биэрии ахсыс төгүлүн көрөҕүт. Биһиги бу сырыыга көрү-нары көҕүлүттэн тутан көрдөрөр дьээбэни-хообун дьэргэлдьитэн туран кэпсиир Дьиикимдэ дьээбэлэр диэн народнай театр үлэтин сырдатарга сананныбыт. Ол инниттэн Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгэр Семен уонна Софрон Даниловтар төрөөбүт-үөскээбит төрүт дойдуларыгар кэлэн турабыт. Чэ саҕалыаххайын. Дьиикимдэ диэн тыл Мытаах нэһилиэгин бөһүөлэгэ ааттанар. Ол нэһилиэккэ халлаан сырдаан, дьыбар тахсан, олох-дьаһах тэтимэ сүрдэнэн, барыы-кэлии үксээн барда. Бу кэмҥэ дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын хачыгаара Владимир Егоров бииргэ үлэлиир киһитин кытта хочуолунай оһоҕун оттон тигилэтэр. Нэһилиэк хас эмэ социальнай суолталаах тэрилтэтэ бу хочуолга холбонон олорор. Ону сэргэ аныгы олох сиэринэн сорох чааһынай дьиэлээхтэр эмиэ ситимнэһэн сылааһынан хааччыналлар. Владимир Егоров ГУП ЖКХ туллар тутаах үлэһитэ. Дьиэҕэ-уокка сылаас буоларыгар суукканы быһа оһох оттон, чох хара быылын бүрүнэн буруону эҕирийэн күлэ күүрээннээҕэр сылдьар. Кыһын оройо тымныы кэмҥэ иккиэ булан биир сууккаҕа 26 туоннаҕа тиийэ чоҕоттоллор. 2012-те үлэлии сылдьабын. Бэһис сылбар бардым, үлэлээбитим. А то манна биир суукка үлэлиибит уонна үс күн өрүүбүт буоллаҕа. Владимир Егоров үлэлээн-хамнаан баран оһохтор ууну ыгар дабылыанньаларын бу бэйэтин сылааһын тустаах приборга бэрэбиэркэлээн көрөр. Ол кэннэ сынньана хоско киирэн сурунаалга балаһыанньаны отчуоттаан суруксуттуур. Онтон бииргэ үлэлиир дьонуттан бэл көрдөһүүнэн солбуйтаран, нэһилиэк кулуубугар барда. Кини хачыгаарын таһынан иккис дьарыга Дьиикимдэ дьээбэлэрэ диэн народнай театр салайааччыта, режиссера, артыыһа буолар. Онтон бу Варвара Тимофеева диэн Мытаах нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччы олорор. Кини күннэтэ буолар быһыыны-майгыны иилээн-саҕалаан хотун киэнэ хотуулааҕа, дьахтар киэнэ дьаһаллааҕа, нэһилиэк туһугар үрдүк сололоох да буоллар, бириэмэ булан народнай театрга артыыстыыр, айар-тутар дьарыктаах. Атын Дьиикимдэ дьээбэлэргэ мин тэриллиэҕиттэн баарбын. 1995 сыллаахха уонна 11 класска үөрэнэр тэриллибитэ. Владимир Николаевич Акимов, Артур Николаевич Егоров, Николай Семенович Алексеев буолан. Онон оскуоланы бүтэрэн баран бастакы сылбар кини кытта мээ хаҥалаһынан иһин онну хонукка гастролга сылдьыппыт. Варвара Тимофеева үлэтиттэн быыс булан баһылыгын сэрэтэн баран дьону-сэргэни кытта алтыһа эмиэ кулуупка барда. Хата хонтуораттан кулууп субу турар буолан киһи онно биир мүнүүтэнэн хааман тиийэр. Бу хартыынаны холобура 24 диэн Россия канала кэлэҕэй диэн бу киһини кытта хааскаа түспүтэ. Артур Егоров диэн ини-бии суруйааччы Софроновтар ааттарынан музей уонна худуоһунньук Афанасий Осипов хартыынатын галереятын дириэктэрэ. Кини урукку сылларга Дьиикэмдэ дьээбэлэрин тэрийсибит дьоннортон биирдэстэрэ. Билигин сценарист, артыыс быһыытынан кыттар. Народнай театр атаҕар туруутун алыс аламаҕайдык ахтар. Репертуара барытын бэйэбит хорунар буоламмыт, биһиги республикаҕа били хүрдээх түргэнник хэҥээриини ылыммыппыт. Ханна да уох сценкалары, ханна да уох монологтары хыанаттан толордохпут диэбэт да. Лиһим ула хүрдээх түргэнник үчүгэйдик тэбили дьон биһирэбитин ыламмыт, 5 сыл буолаат даҕаны народнай аатын биэрбиттэр холобура биһири аатырбытыгар. Ол курдук биһи элбэхтик барар кэлэр этибит, оннуттан биһигини өйөөбүт баһылыкпытынан Степан Романович Пахомов это оччолорго. Кини буоллаата биһиги бу Дьиикимдэ дьээбэлэрэ диэн театрбыт аатын сүрэхтээбит киһи буолар. Артур Егоров артыыстары кытта көмөлөөн уонтан тахса сыанканы айбыта. Ол айымньылара гастрол кэмигэр чочуллан, кылааннанан билигин бастыҥ айымньылар. Сценарист, артыыс киһи бииргэ үлэлиир дьонун сэрэтэн баран, эмиэ болдьоспут кэмҥэ кулуупка барда. Онтон бу өссө биир артыыс Галина Тимофеева хотоҥҥо ураа муостааҕы ууһатан-тэнитэн уолугар кэлэн көмөлөһө сылдьар. Төбөлөөҕүнэн 18 сүөһүнү көрөн-истэн, 64 саастаах киһи диэтэххэ бэрт сымсатык хамсанар. Ону ааһан үлэлиир сиргэ миэстэ баарыгар репетиция барар. Бэлэмнэниэххэ эрэ. Ким халаачыгыла, ким халаачыгыла, ким чай иһэр, ким чай иһэр, ким чай иһэр. Галина Тимофеева сыанаҕа бар дьон иннигэр оонньоотоххо киһи бэйэтэ куттуун-сүрдүүн дуоһуйар, өйдүүн-санаалыын сынньанар диир. Хотомму көрөбүн, сиэммин көрөбүн, онто кулукка барабын. Онто киһи хайда эрэ оннук дьарыктаах Буолуон сөп буоллаҕа. Онно бардахпына, кулукка бардахпына ханаам көнньүөрэн кэлэр. Атырдьах туйахтаах адаар муостаах ынах сүөһү аһаан бүппүтүн кэннэ Галина Тимофеева хотонуттан тахсан дьиэтин диэки хачыр-мучур хаама турда. Таҥаһын уларыттан кулууп диэки барар кэм кэллэ. Горнай улууһун Мытааҕар нэһилиэнньэ ахсаана 656 киһи. Суруйааччы Софрон Данилов аатын сүгэр орто оскуолатын үөрэнээччитэ 104 оҕо. Онон кулуупка буолар испиктээкил, сонун көстүү, аҕыйах киһилээх нэһилиэккэ сонно тута дьэдьэн сытын курдук минньигэстик тарҕанар. Онуоха эбии биллэрии хараҕы халтарытан дэриэбинэ хабыллар хаба ортотугар турар. Холобурун аҕаллахха дьэ бу биллэрии дуоскатыгар Дьиикимдэ дьээбэлэрин көр-күлүү мини народнай театрын киэһээҥи буолуохтаах испиктээкилин ыйынньыга турар. Онно холобура оҕолорго киирии билиэт сыаната биир солкуобай буоллаҕына улахан дьоҥҥо мөһөөхтүү. Дьэ бу курдук Дьиикимдэ дьээбэлэрэ олохтоох культура киинигэр харчы өттүнэн күүс-көмө буолаллар. Күрүлүүр күнүс культура киинигэр артыыс дьон мустан репетиция барар. Дьиикимдэ дьээбэлэрэ народнай театр айар бөлөҕө буор-босхо бэйэ баҕа өттүнэн кэлэн суруйааччы Николай Гоголь «Вечера на хуторе близ Диканька» айымньытын сыанаҕа туруорарга бэлэмнэнэр. Нэһилиэккэ дьиэ-уот сылаас буоларын туһугар суукканы быһа хачыгаардаан баран Владимир Егоров режиссердуур үлэтэ саҕаланар. Кумааҕыга испэктээкил тексын тута сылдьан артыыстарга быһааран биэрэр, оонньоон көрдөрөр. Бу спектаклы Дьиикимдэ дьээбэлэрэ сыанаҕа үһүс төгүлүн бар дьон дьүүлүгэр таһаараллар. Онон умнуллубута өйдөөн, ааспыта ахтан уһуктуу буолбутун кэннэ аны сценаны оҥоруу барар. Киэргэтиини кулууп үлэһиттэрэ тэрийэллэр. Дириэктэр Анастасия Мордовская сыллааҕы былаанын кэпсиир. Үс тыһыынчаттан таха киһи сылдьыахтаах диэн. Ол онтон ол иһигэр икки үһүсчэ, үс сүүсчэкэ курдук оҕо буолуохтаах диэн. Былаан быһыытынан сылын аайы ыытыллар оннук. Ону быйыл былааммыт улаатан үс тыһыынчаттан таха киһи сылдьыахтаах уопсайа кулуппутугар. Кулуппут буоллаҕына сүүс сүүрбэ киһи көрөөччү миэстэлээх. Мытаах нэһилиэгэр киэһэ аҕыс чаастан күүтүүлээх испиэктээкил саҕаланара буолла. Артыыстар хоско Николай Гоголь остуоруйатыгар бэлэмнэнэн таҥнан-симэнэн долгуйа сылдьаллар. Онтон көрөөччүлэр утуу-субуу кэлитэлээн, билиэт төлөөн олохторун булан бараллар. Кулуупка кэлбит дьон испиктээкил буолуор диэри хата сонуну-нуомаһы ирэ-хоро кэпсэтэллэр. Народнай театр үлэтин-хамнаһын көрө диэн оннооҕор улуус кииниттэн Бэрдьигэстээхтэн культура салаатын салайааччылара ытык-мааны ыалдьыт буолан кэлбиттэр. Маныаха соһуччу сурах староста оруолун толоруохтаах музей дириэктэрэ Артур Егоров кэлбэт буолбут. Түөрт ыанар ынахтааҕыттан биирдэрэ төрөөн ону маанылыы сылдьар үһү. Онон сонно тута миигин солбуйтардылар. Народнай театр диэн уус-уран самодеятельность, онон улаханнык ньээҥкэлэспэккэ сонно тута таҥна охсоот да, бытык кэтээт да репетиция барар. Испиктээкил саҕаланар. Вечера на хуторе близ Диканька айымньы киинэ быһыытынан 1961 сыллаахха тахсыбыта. Онно көстөрүнэн казак чуп уонна кум панаас дьиэттэн тахсан табах мохуоркатын муннуга куталлар. Помню, покойный шинкар Зозуля, ага, раз привез мне табаку из Нежину. Ай, табак был. Добрый табак был. Маныаха Дьиикимдэ дьээбэлэрэ народнай театр артыыстара ол сыананы уларытан тупсаран биэрбиттэр. Владимир Егоров бэйэтэ оонньоон бар дьону сэргэхситэр. Буолар быһыыттан-майгыттан көрөөччүлэр күлэллэр, сахалыы алыптаах тылтан ыалдьыттар манньыйаллар. Сыанаҕа үҥкүү-битии сүрдэнэн, киирии-тахсыы кимиэллэнэн барар. Пан староста улаатымсык улуу дьаалы ырыынакка киирэр. Атыылыыр дьону анаарар, сис туттан чыынын көрдөрөн кэдэрэҥниир. Онуоха Галина Тимофеева хотоҥҥо сылдьан бэлэмнэммит нүөмэрин сыанаҕа оонньуур. Ол бириэмэҕэ сыанаҕа Агриппина киирэр. Ыстаарыста кинини ытыгылыы көрсүбэтэҕиттэн удьурдаһыы, иэхсии барар. Ол тугу эйиэхэ тустаах ыҥырыы наадала? Тустаах буолбакка, түүнү кыырдан куонара. Дьэ, инник диир буолахына староста. Оччоҕо самогон ту на. Бу сыанаттан көрөөччүлэр ордук күлэллэр. Дьиикимдэ дьээбэлэрэ народнай театр саамай быһа сиэбит сирэ комедия жанра. Онон Вечера на хуторе близ Диканька айымньыга маастара табыллан оонньуур. Маныаха остуоруйаҕа ойууланарынан сүрүн герой ойох ылар инниттэн ыраахтааҕыга Екатерина Втораяҕаҕа түүпүлэ көрдүү тиийэр. Сделаны черевички, что на ногах ваших. Что, если б моя Женька надела такие черевички? Онтон Мытаахха Екатерина Вторая оруолун Варвара Тимофеева баһылык солбуйааччы толорор, түүпүлэни бэлэхтээн ыытар. Бу эйиэхэ, эйиэхэ бэлэхтиибин. Варвара Тимофеева киинэни тупсаран куолаһын оҥостон төбөтүн кынньатан наһаа кырыһыабай уолгун диэтэ да бар дьон быара суох барар. Онтон Владимир Егоров тунаарыччы көрдө да күүстээх үҥсүү. Галина Тимофеева самогоннаах тахсан тэмтээкэйдээтэ да кыралыын улаханныын тиистэрэ кыайан ыпсыбат. Дьэ бу буолар айылҕаттан бэриллибит сыанаҕа оонньуур дьоҕур өрөгөй. Манна туох да артыыс идэтэ наадата суох. Толору саала көрөөччү, Дьиикимдэ дьээбэлэрин эриэккэ ситиһиитэ. Оонньуу бүппүтүн кэннэ Бэрдьигэстээхтэн кэлбит Горнай улууһун культураҕа управлениетын салайааччыта Тамара Кесарева сыана биэрдэ. 17 сыл устата элбэх салайааччылаах, элбэх режиссердаах буолан таҕыста. Оны буолан народный коллектив буолан кинилэр республикаҕа даҕаны, Бирдиистээххэ даҕаны, улууска даҕаны атын нэһилиэктэргэ улуус республика улуустарыгар сылдьан бэйэлэрин сайдыбыттарын адьаха үчүгэйдик көрдөрдүлэр. Онон биһи улууспутугар кинилэр биир эмиэ народнай коллектив буоларын быһыытынан биһи киэн туттабыт. Уонна чахчы улахан бүгүн даҕаны атын да бэйэлэрин көрдөрүүлэрэ биһиэхэ мастер-класс курдук буолар. Маныаха киэһэ хойут уон чаас саҕана артыыстар санаалара манньыйан, сүрэхтэрэ дуоһуйан таҥастарын уларыттан дьиэлэригэр тарҕастылар. Арай Владимир Егоров эрэ түбүгэ бүппэтэ. Дьиҥнээх хамнастаах үлэтигэр хочуолунайыгар кэлэн, оонньообут кулуубун кытта хас да эбийиэги итиинэн хааччыйыахтаах. Артыыс киһи сыанаҕа тахсыы суолтатын кэпсээтэ, кистэлэҥин эттэ. Уже үһүс көрдөрүүбүт буолар ити бу спектаклы. Инник успехтаммытыгар оттон үчүгэй баа буоллаа дии. Үлэтэ сыаналанар диэн биһиэхэ ол зритель ытыс тыаһа туох удовольствие ылаҕын ба. Төһөннөн элбэх киһи таһынар, күлэр-үөрэр, наҕананна. Удовольствиенан таһынабын. Манан биһиги биир күн диэн ааттаах биэриибит түмүктэнэрэ кэллэ. Дьиикимдэ дьээбэлэрэ диэн мини-народнай театр салайааччыта, режиссера Владимир Егоров төттөрү үлэтигэр төнүннэ. Кини үөрэн-көтөн бу үлэтигэр төнүннэ. Манна сытар бу уус-уран народнай театр сүрүн тыына тутула. Биһигини кытта бииргэ буолун, биһиги үтүөнэр сүбэлиэхпит, кэскиллээҕэр кэпсиэхпит.